Summer is in! Kasolid North, adda ka din bucket list yo kadagiti papanan nyo ang pagdidigosan? Well, I suggest iraman nyo ti Tortorayok iti bumagkatayom abra kadagiti mabalin nyo a papanan. 20 minutos ti biyahe manipod ti Benguet agingga ti bumagkatayom. Apag sangpet ti lugar, masungadan ti aring na bubon ngagpuspuswak ti adu-adanom ti Tortorayok. Abot lang nga basit nga kasla ubog laeng. Tangamin ti kaya nasa ti Tortorayok, ubog. So nga nung kasi ngumay kami didigo si Ditkoy ito mayang main Tortorayok. Agtaod ti agpuspuswak adanom, iti regasyon amang supsuplay ti nagduduma nga ili iti probinsya. Agpuswak ti danom nga arig na Kasla Fountain, gapu ti kinaado ti danom iti uneg ti regasyon. Agpababa daytoy nga agturong iti Abra River nga arig na Kasla Slides ti danom. Kada second cropping ti tawen, akastoy ti langa ti lugar. Agkastoy talaga no, agtalon dad sa baba. Tag wangarod umapaw jay danom ti regasyon. Ngam no kwanto man nawanto man ti second crop it sa baban, awanto man dato yun. May sa ti grupo ni Flory, tinadanunan mi adin mayo ti lugar. Alak sila na perfect daytoy ti kinabara ti panyempo, awan pay ti entrance fee na. Adata yung adata dito yung Tortorayok, iti bumagkatayom, katkadwa nga data ni Flory from Lacug. So Flory, ako'y nag-decide kayo nga may dito yung Tortorayok, bumagkatayom? Nakita mi ngamin ti online, ma'am, tas pinadas ni kat mayat kayo. So, data first time yung may kinita, niya mo timakunam dito yung place. Mayat, ma'am. At dadagiti budget-friendly cottages ang mabalin a pagpiknikan. Ti irigasyon ket adda ti babaen ti niya. Panggepmet ti barangay a papentasen pay ti lugar iti sumarsaruno atawen. Limatak ti Tortorayok idinay post ti social media itay napan atawen. Saan aninamnama dagiti residente at dati abasit maubog nga inda pagdidigusan? Itan, may sa napatok kan madaydayo a pagpipiknikan. Kasolid North, ita a weekend, approve kadimet lang ti hashtag Tortorayok iti bucket list yo. Jessica Boreta, Balitang Solid North.